Mir si gemaach fir virun ze goen, ee Schrëtt nom aneren. Mir si gemaach fir eis weider z'entwéckelen. Dat läit an onser Natur. Eis nächst Entwécklung ass digital a Lëtzebuerg setzt sech an fir eng erfollegräich Digitaliséierung. Mir si fir eng Digitaliséierung, déi d'Liewe vun de Bierger vereinfacht. Mir promouvéieren déi nei Technologien am Déngscht vum Mënsch. Eis Missioun ass et, all de Bierger d'Méiglechkeet ze ginn, fir vun der Digitaliséierung ze profitéieren. Mir wielen eng oppen Innovatiounsapproche, fir déi ganz Gesellschaft an dës Evolutioun mat anzebannen. Mir setzen op Benotzerfrëndlechkeet, Accessibilitéit a Sécherheet, fir datt Dir Iech op dat Wesentlecht kënnt konzentréieren, d'Liewen.